Talu-talu de talu lo tongkota lo lipu lo butoa hadiri to hulo tuwota de lamiyatiya banta-bantala ma'alum, pota-potalo de lanto-lanto lo mota tonto. To woluwo ta de lamiyatotiya bo ta ito ta pilopodulungiyo mayi lo keluarga Jupri, dulungayi de lanto-lanto lo mota tonto, tolo-tolopatuju ma'o ode keluarga lo Kubo. Olo lamiyatotiya wonu bolo ma ampeta yureta ma mopodulolo adati. Pomulo-muloliyo amiyatiya donggo lobabantala mayi lo mopanggelo adati, de'uwitoyito ito bulama adati timamango, ito Hulontalo adati dalalo dulu lapontolo tanu ma popolimolo. Ayi mopanggasan malo tolopanggelo adati popolimolo donggo lobantalayi. Mopanggelo adati delo tayo tale bontuta dalalo potonolo dulu hingkale tuta tuta metete lo pomulo-muloliyo. Pihak kami timore perpuluhan tawa dari Bapak Bupati. Alhamdulillah, amiyatiya. Malolaiya pihak kami timore perpuluhan tawa dari Bapak Bupati. Baik, Bapak. Adati a'atu dalalo telah kita kami. Lapontolo amiyatiya tanu ma mopodulu mayi lo adati lo mongotiyombunto. Owoliya to ta delo ito to owoluwo lo adati tiya delo bulo lenggota. Tuwatalo ma helumo ito ma pohutu mahantalo lapenta pente ma lenggoto lato ma momoli ma adito aya. Tan ma adito. Ja moyamela bo wakutu ane-anelo bolo ma mogantiya tinelo. Ja bo mohembu-hembulo bo wakutu dulu-duluwo bolo ma pogantiya lo wambulo. Tan ma mowali ma batalalo wahaya'o wawu bulimbu-limbuwo tiwu lo tolobalami. Tuwaliyo mayi lo keluarga Jupri Sapiri wolo woli Ibu Wati Rahman. Dulu-dulungayi de lanto-lanto lo mongowutatonto tolo-tolopatuju ma'o de keluarga lo Puwo wawu keluarga Ba'u. Olo lamiyatotiya lo'olangi lo'odungohu loto'opu tolopanggelo adati, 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 banta-bantala rahmati, moyi oponu lo zuriyati, pota-potalo de olanto ta ihilasi. Wonu ma mopetayi ureta mopanggelo adati ma popodudulolo, de'uwito tonggu lo wungo duluwo motihelumo lopotuwawu dulungo dupi-dupitontoyimu amiyatiya ma mopotolimo lo hilawo moli. Delo amiyatotiya bo ta ito putati lopodulungiyo mayi lo keluarga Sapiri wawu keluarga Rahman, dulu-dulungayi de lanto-lanto lo mongowutatonto tolo-tolopatuju ma'o de keluarga lo Puwo, keluarga Ba'u, amiyatiya donggo lobantalayi amana. Po'ipopodudulolo ma'o amanati wolo uwito, de'uwitoyito salamu po'ipopotonggulolo ma'o. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wolo dulungayi lamiyatotiya de'uwitoyito bo to wumbuta lo mu'amala hubungan lo silaturahim to wolota lo banta lo keluarga teto wawu teya debo lo to masa tuwawu. Allahuta'ala ilosipati lo sipati Rahmani lolohuteyi zuriyati. Biloliyantahiya ma'o de keluarga Sapiri wawu keluarga Wati, keluarga Rahman ode melobanga lowali popopolilo Adam wawu ilodutale ma'o unte ta unteliyo te Saprudin Jupri. Oditolo ta delo ito lanto lo mongowutatonto tolo-tolopatuju ma'o de keluarga lo Puwo wawu keluarga Ba'u, Allahuta'ala. sifati lo sifati lo sifati Rahim. Loluhutayi zuriyati dehe mayi lo Obana, lowali popolilohawa wawu lodutaliyo ma'o unte ta unteliyo ti Rahmatiya Lopuwo. Wonde ma lotumude tanggula wawu tanggulo watiya lotingakila lo mongotiyombuto palsapa lo mongotiyamato ta delo ito oli-olimato ma'o hulawa ngopata wawu to ubalata tineliyo lunggilata bilalu lo paramata. Ulangiyo ma'o to Maka sambe lohulidu Arapa paramata intani to paladu lani-lani bolo imani, potala bolo dipolu insani ta bolo mayi lo'obimbangi to mongopulutuwani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ito tahula untuk ito gula, mohon untuk selalu berguna dari ini gula yang baik itu. Misalnya, kita mau mampu pada tata itu contoh, kalau kalian yang manusia. Oleh tadi hamba dulu kumpul dalam tolo, oleh tambah itu. Kalau lo pakai lo adati ma popodululo, de'uwitoyito mama pilitama to pomama biluwango syarat polongango mana tolowalango altaiyong bang abiyasa mampu. Alhamdulillah, paramata lo ma'alo malo ilo patuju damango, ponu malo pila-pilalango to ulo malo lama patuju moyo ponu moyo toli'ango. Oli paramata mobutungo motilango potala bolo tumu, tumamelango dila bolo mo'ango to olilo oliyama ilo patuju dulungo. Ma moyi'oponu moyitomungo oli paramata motutungo potala bolo tumu momolumpungo dila bolo motungo. Alhamdulillah, meyambe kita tonto, wali budaya, ya, ya. De'uwitoyito pamwelasi paramata Islam tari kita semua masih berbeda banget. Ayo, menurut pono, menurut yang maupun pihak dalam atau di yang paramata betul tari kita semua berbeda dulu menurut pono. Di dalam yang kita tari kita semua kalau paramata Islam tari kita semua berbeda banget. Insya Allah, ma motohito diya ma'o ulo limuwango, to paramata motutungo ta delo mitatono, ma mo'opono mopolomumo, bo ito sama-sama hileloduwa dari Rasul, 50 moluwa mosukuru ololayi umuru, lumonayi lumuturu to ulipo lo limulu limulu limo, amal titiya, wobu liyo bulayi. Ma'alaito ta delo amiyatiya ma tumane'a, duluwo ma tiloliyo ma bolo tuwawu ayo, ma tumane'a de ma mangota pohula lo oluwasi dudula meyambola to dulawo to huya to dulawo. Pilantanga lo masa meyambola mama lo begitu tanma tatalo ta delo ito. Diyalu botembe aluhutu. Kemudian ma loheduwa lo tadiya dipotala gagantiya adati lo lahuwa. To huliya to ta'uwa ma loheduwa hipakuwa dipotala bobohuwa ma hindinga idapata ito bolo hipotangata ma idapata hindinga ito bolo hipodembinga. Amiyatiya ito hawatiri, hawatiri tutu bolo huhalato mutu'ala molimo, bolo dila aito dembingo, bolo huhalato mutu'ala molimo, bolo dembingo dila aito. Amiyatotiya bo debo motidiyango mayi moli adati lo mongotiyombu to bulito ayita ma'o to tongkati ma'aru duluwa lo monta ilopoluduwali li ati-ata mulipu motonggoli pulita to adati pulitiyo meyambola untingiyo lo adati pulitiyo lo huwani. Patato mintihiyolo maharu. Maharu tiya tanu pidu-pidu to tanggulu hilohi-hilolaku. Meyambola to hulanggili hulalata wolo hipato adata memang hipato putu duwata polinela ponga'ata mopoinanggata to mupide ulayata wajibu basarata to olanto manusiya bo alu potuwata de'eliyo Eya to ta kawasa tila-ila lo paramata dulo lelata. De'uwitoyito wonu tiyo cukup sujada Qur'ani o intan borliyani. Dilito to uwito nga'amiyata ma dilito dilantara pomito debo ma odito. To momoli ma'o leto amiyatiya tanu ma tumane'a ode tolulahu to huya tolulahu lantanga lo masa to maliyo zamani. U ma poneliyo hidayah monto dimuka deni balaka. De'uwitoyito amiyatotiya motidiyango moli adati lo mongotiyombu to bulito. Wonu adati to bulito o jumula potongolito utiya wawu uwito woluwo mewayito wawu woluwo olo mopopito. Lakuliyo odiya, nga'amila ma yilimo, lodehu lo limo pato'o wawu mohelupitu pilomonto'o. Wawu hulala wawu poliyama, uwito amiyatiya ta mohama. Pata'o lo monampulita to du'a, mohile du'a umuru, ito modu'a mosukuru, ito sama-sama motonggulu. Wonu misali to ayu moibungga moiwayu, amiyatiya to bungoliyo, ito to hudiyo, wonu amiyatiya to bungoliyo, wonu amiyatiya to hudiyo, ito to bungoliyo. Popohamana alanto to bungoliyo, ito pahamala mopupe tampe. Masa pilantangalo zaman, zaman pilantangalo masa. Tale to katoto artinya dari malo tapian mola. Bahwa ami tetamu, wonu tale to katoto ito yang itu sama-sama toliya. Ma moloyolo, ma dapat rahasia. Wonu umum, ya, kubangan rahasia. Odelo hulawa tala ma ilodumba. Bo dipo mali ta ma'ana latihuto, donggo lo timbe-timbeluto, gambangi paluto. De ma lo'ilamango tilihuto, tiyo dila lompaluto, uwito ma'ana tihuto. Amiyatiya ma moyololo, pata'o pato'a ma pato'olo, toduwolo ito mali molompololo. Ito yala mongotiyombuto pato'a mali bolo motolo'a. Ode yala mongotiyombuto wuwewo, wali wonu bolo mato, diya bolo pato ilotalilo, onggo gambangi malilo. Diya bolo pato ilowawohu, onggo gambangi popohu, pato ilololo, uwito u mali oliyo olo. Lo'iya mayi lapato donggo lo tabito tangato, insya Allah amiyatotiya ma to tanggal 23 Agustus ma modepito modapato, wawu mola to tanggal 11 September ma molampo lapato. Pato'o, onggolo ipitalo tomimbihu adati lo ito Limutu Hulontalo, dutule delo ma adi-adiyalo ma dila lolawalo. Wonu ma adi-adiyalo, bismillah ma tumulalo, bismillah molumulo adati lo mulo woliyo tomulo. Ma loheli-heli dulo adati lo tonggota bo ngopilopota to duluwo tonggota dila hilabola-bota adati lo lihuwalo to tiyombu tihuwa bantala wawu tahuwa. Tomilito adati to bulito ulipu lo ngaturu to ulimo lo limbulu wawu umuru to banta duwa limuru. Ene duwa sukuruwa lo banta la'i uhuwa ma'ala mohumbuwa delo tibuwa populuwa. Bangi o bangi, bangi o hiyangi, hiyangi ma'o to dala ami tiyombu timala, ma popotolimolo bilisala. Lo sadiya, lo sadiya, lo dapat usiladiyo, dapat lo duluwo, lo duluwo mongowutato. Amai tutudu lo pato tutalo mongodula'a lo mongowutato, donggo poli pitu atau lato pulutato desa rata pulupatato. Ente amaliya tutu pelu Hulontalo Limutu da'i wolo putu jangi to delomo putu. Ente amaliya lo pelu Hulontalo da'i wolo mawalo delomo mangalo. Utiye ma lopayu motiyombu ma lopili-piliduto diboli, diboli adati modiboliya. Popopilidutalo diya ma tolimolo uliya. Watotiya ma molayi, ma bulo meditili ma lopoli mola pelu Hulontalo ma memotanggulalo. Debo boyito yilingiyalo tanggu-tanggulalo dua ma metalo masajid tanggulo. Iya, tonggu lo dua, dua, telu, lo patua, dua, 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 tolimo, amiyatiya ma potolimo lo hilawo molingo. Tonggu ma tilamata hilawo molingo, payu lo lolimo to oliyo bulaingo. Oluwoliyo, kati lo martabati yingo sarati lowali paka-pakati olanto jama'ati amiyatiya ma potolimo, mopotolimo lo hilawo hilawo. Kasi ma lotilowa to pomama milowa, amiyatiya ma lotilowa lo hilawo molanto. Maharu ma lotilani to baki jomorolani tunuhiyo minyawangi to tapa hulasanani, woluwo intani boriliyani ta donggo ma. Woluwo tetomota. Maharu ma lotilowa to tapa lo toduwa, Aya, aya, nah, ulau. Ya, potong potolimo de tahi. Foto-foto. Ya, potong potolimo de. Papahati tiluwa dupa misalnya atau linyo buah-buah. Lohuta pungala ila foto-foto mai lohuta malam pidu-pidu to kamera itu mai lele turu di polo bombele momo hidini molele wawu tembe bila momo mau tilenge. Taba tuwoto motolongala, dabo popouda'a lo piyohu pangge lo ilimu lo tuwawa, isin lo motodeyi lo limu bilayi mayi ayu wawu ma lolonapi mayi motolosare'ati. Adati lumatatai langge lomintayi. Wonu tiyo langge lo'o-lo'oto tilipu popoto olingiyo dumu'oto onuliyo molo'oto. Tumula pohulo pulolo tumula loiya lonto pohuliyo tumula pohitiyo tilulu. Uweya boti bo tilomungo tangguliyo meyambola tomulaliyo. Adati lo lahuwa, tayade aturuwa, mulo-mulo de tauwa, dila huntu-huntuwa alihu mosukuhuwa. Wonu ta dula'a olo-olowala, poponguluwa de li kapala, wawu diya lipata ta longola lobisala. Uwito de saladaka, kati de saladaka.